Suatu hari di Jakarta, Oh, masuk. Jangan di depan aku dong, Kak. Aduh, maaf deh, Kakak nggak sengaja. Iya. Gak apa-apa kok, Kak. pagi pun telah tiba. Halo, Fadil. Halo, loh, Denny, kok wajahmu marah-marah ya? Enggak kok. Loh, malah sakit. Kalau batuk jangan di sini, nanti aku juga sakit loh. Oke. Aku masih ke Semarang untuk ganti boginya dulu ya. Yon, nanti hati-hati nih maskernya jangan lupa dipakai. Ya, terima kasih. 5 menit kemudian, Duh, aku kebetulan Denny, udahlah. Loh, Kak, itu siapa yang lewat? Loh, itu kan si Denny. Loh, kenapa kamu di atas? Aku lagi gabut, Kak. Waduh, kalau atapnya roboh gimana? Biarin, hehe. Jalan. Roset, ayo berangkat. Ayo berangkuy. Oke, sudah semuanya. Abifan, sudah semua toh? Sudah semuanya kok. Nih, semuanya ada. Ada Ahnaf, Rian, Rafael, Audrey, dan Bian. Dani, jangan cepat-cepat yo. Iya, aku akan pelan-pelan kok. Bismillah. Bosen mau ngapain? Loh, itu kan Ria. Halo Ria. Halo kakak, aku mau dinas dulu ya. Oke. Itu siapa toh kok kayak kenal? Halo kakak. Halo Alden dan Zulfan. Oke, ini si Jenny tak kebawa ke Jakarta dulu ya. Untung kalian tidak kenal. Iya pak, terima kasih ya pak. Oke, Pak Dokter mau pulang dulu ya. Bye-bye. Dutak dus. Loh, Bina, tadi itu Pak Dokter lagi dulu apa ya? Oh iya, kok ini bagus temen ya? Itu dokter apa dukun toh? Yo, pakai jurus kayak gitu. Kaget aku tadi. Paling dukun menjadi dokter paling. Hah? Maksudnya? Ya iya, kan dukun kan kegiatannya santet toh. Iya. Nah itu daripada menyantet, mending bantuin pasien. Betul juga ya. Ade, sepi lagi. Halo Raka, halo iya. Halo guys, hati-hati di jalan yo. Iya kak. Halo kakak, bagaimana kabarmu? Loh kak, kok ambruk?